umsakazo Music Gavins FM Channel 33 Nobombele umkenenezo Phefumulo Asithi khona izwi laba ngumuntu Njani kodwa ekseni umhla ka-10 March 2026 isikhathi 6:15 sekusile abantu abavuke babe ukukhanya emhlabeni uNkulunkulu siphile lelusuku kumusa kuthando lwakhe njalo ukubona usuku siyazi ukuthi usuku lukhulu empilweni yomuntu ke sithi nishi second likhulu kumuntu ephila so nje siyabonga nje uNkulunkulu ukuthi sigcinile kuze kube lesikhathi and we believe ukuthi usazoba nathi njalo asilondoloze until icebo lakhe lize lizaleke emhlabeni libonakale likhula izinto zikaNkulunkulu ziyakhula konke uNkulunkulu akufake kuwe kuyazalwa bese kuyakhula kudingakala ukuthi sikhule nakho nathi ezabantu kuthi uJesu wakhula kwi-wisdom wakhula nange-statue so kusho ukuthi umzimba yethu ngomubuka ifanele ihambisane nohambo lwethu lakamoya ukuze impilo ibe balanced ungenzi izinto zomngane usumdala futhi ungenzi izinto zomuntu omdala useyingane so we have to balance impilo zethu ingakho kubalekile ukulalela izwi ukulenza izwi kaNkulunkulu as soon as uNkulunkulu ezireveala kuwe you just follow that word so that you grow khona izinto ongeke ukwazi ukuzenza usuthanda noma because of umzimba umuzo delaya icebo laNkulunkulu empilweni yakho ungafuni ukulalela okwenza ukuthi uthothi usumdala and then usuyaqala manje ukulalela izwi but umzimba uthothi awusavumi because ulibalile ukulalela uNkulunkulu ukhuluma kanye mase shilo nje kusuke sekunjalo you have to follow that word ngaleso sikhathi nje siyabonga abalaleli but ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzosipha amandla njalo sisilo sinikhumbuza ukuthi uNkulunkulu ufaka izinto ezinkulu kini and lezinto ziyazalwa futhi bese ziyakhula zikhule nawe so that uzoba nama roots are strong niyaphila kodwa America, Asia, Europe Africa we believe ukuthi uNkulunkulu nani futhi uzonigcina anisibekele sikhulekela ukuthula nje emhlabeni ngiyazi ukuthi abantu basovalweni impela manje ngesimo esenzakalayo emhlabeni because of greediness nokuthi abantu abaneliswa so kubhlungu impela lokho but siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu araise amanye generation ebusayo ekulungeni even uNkulunkulu uma ekuphakamisile ngokwepower materially but-ke ukwazi ukwaneliseka futhi ukwazi ukunakekela omunye umuntu ungafisi ukwenza okubi komunye umuntu ngoba uNkulunkulu nakuwe uNkulunkulu kuyena lo muntu so kumele ukuthi sinakekelane sisizwe sasizwe somuntu nje kubalekile lokho kakhulu kusizosiza ukuthi singaba nezimpi ezingenasidingo because egcineni ku-affecta wonke umuntu so siyakhuleka nje ukuthi uNkulunkulu alethe ukuthula abantu abavizithe ebusuku ngamaphupho abayale egameni lenkosi siyabonga abalaleli nje sizoqhubeka nesitori sethu ama-judges abehluleli chapter 6 la sikhuluma khona ngoGideon ukuthi kwenzakalani ngesikhathi ke uGideon esifikile ingelosi yathi wena imbiza ngobani konje let me just read it uJehova unawe naqhawela inamandla yakhumbula ukuthi sakhuluma ngalokho uNkulunkulu embingelela ngokumdala kwakhe sikhulumile ngalokho ukuthi uNkulunkulu
akakubuki ngokwesimo sakho, akakubuki ngokwe-history yakho noma i-background yakho yasekhaya, but uNkulunkulu ukubuka ngokudalwa kwakhe. Uyazi ukuthi ukudaleleni, uyazi futhi ukudale kanjani, futhi uyawazi amandla awafaka kuwe. So uma ethi yenza i-assignment ukubiza ngokwe-design yakho. So balaleli nje singakukhohlwa lokho. Nisho ngabe kuthiwani ukuthi uNkulunkulu uyasazi, uyayazi material ayisebenzisile for each and every person emhlabeni. Ade ngilalela one of the speakers omunye ukhuluma ngokhala beyimbali ukuthi akona nje ukuthi zibe zinhle, but they are fulfilling i-purpose yazo labo khala, ngoba kuthiwa khona izilwane ezincane engakwazi ukubona omunye okhala. For them ukuthi survive as they need mhlampe u-red color, zikwazi ukubona u-red kuphela. So uyabona ukuthi lezi mbala azikhona nje for nothing, but they're here for i-purpose. So how much more ke thina ke okufanele ngabe siyakwazi ngempela ukuthi uNkulunkulu usibizeleni, because asilapha asifikile emhlabeni sifikele nje ukuzo occupy ispace just like that, but sine purpose, injongo enkulu uNkulunkulu anayo ngomuntu. Akekho umuntu ola emhlabeni ongabiziwe uNkulunkulu, akekho umuntu ola emhlabeni ongakhethiwe uNkulunkulu. Bungeke uzufike la emhlabeni ungakhethwanga uNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu aqala ukukhetha ngoba usekuzalile. I don't think usebenza kanjalo, ngoba yena impilo yakho uyiqedile engakakufaki nasesibelethweni sika mama wakho. So we have to know that God wasithanda ngoba sidalwa zakhe, futhi wasesinika ama-assignments. So we just need to discover those assignments and sikhumbule sigcizelela kakhulu futhi nama-talent ethu ukuthi aba i-clue sometimes regarding ama-callings ethu, siwabuke singawathathi kancane amathuluzi esinikwe wona, ngoba lithi this guy ekhuluma ngokuthi kufanele sibheke abantu ukuthi baphiweni kuqala, because iziphiwo zethu zamathuluzi. Okay, so I explain indaba effective learning ukuthi uma ufuna ngempela abantwana bafunde kahle, uvela uletha amathuluzi qala, ubanika amathuluzi. Ngesikhathi ubanika amathuluzi, then they ask ukuthi leli thuluzi lingangenaphi. So it creates that thinking pattern, it creates a desire to see something esetshenziswa leli thuluzi. So it's very important ukuthi sibheke iziphiwo zethu, natural talents, they're very important, clue of i-calling yethu as abantu. So uma singagqugquzela even emabandleni, sigqugquzele lokho ukuthi sibuze abantu ukuthi baphiweni, because omunye umuntu uzothi mina ngazi ngibizelweni, but uthi is good this person ekwenzeni izinto nje, for example ukwakha, is very talented, but angakunaki lokho ukuthi uNkulunkulu he gave that person that talent ukuze afulfill a purpose. So just to link italente lakho nezwi likaNkulunkulu kubaluleke kakhulu. So yeah, that was just a small thing to share, and I believe it's gonna help someone ekhaya, izosiza omunye wethu. Siyazi ukuthi uNkulunkulu usipha isinkwa mihla nemihla ukuze sifunde izindlela zakhe. So I want us to go to kule scenario now. Gideon ke inkosi yam-challenge nayo ngoba okwazi ukuthi uNkulunkulu maka ambule i-assignment yakho, kunama steps or kunama actions sometimes okuzofanele uwathathe to build up your faith, to build up your trust in him. So I want us to go to I think let me go to
because I remember ukuthi, oh, let me just go to 20. Ingelosi yathi kuye, thatha inyama namaqebelengwana angenamvubelo ukubeke edwaleni leli uthulule umhluzi. Okay, I think we read this. I want us to go to u-22. Wayesemona uGidiyoni ukuthi ingelosi kaJehova. uGidiyoni wathi, maye Nkosi nkulunkulu, ngokuba ngibonile ingelosi kaJehova ubuso nobuso. uJehova wathi kuye, ukuthula makube kuwe, ungesabi awuyikufa. So that was a very powerful statement. Ungasibuki kancane, because ukuthula kaNkulunkulu kuyindawo okufanele ube kuyona. Especially uma usuqala ukuthatha ijeni yakho call yakho, so ukuthula kubalekile, because it's where uNkulunkulu is going to speak clearly to you, and it's where God is, you're gonna hear ama-instructions akhe. So he needs ukuthi ube nokuthula, ukwazi ukuthi unawe njengoba lisho ithi ungesabi awuyawukufa, because kwa-igniteka i-spirituality sikaGidiyoni ngokuthi abone ingelosi, abone the spirit beings nje ewumuntu. So that was hectic, I know, to him, but uNkulunkulu wathi ukuthula makube kuwe, ungesabi awuyawukufa. And then uGidiyoni wamakhela uJehova i-altari, khona waliqhamba igama lokuthi uJehova Shalom, kuze kube namuhla lisekhona e-Ofira lama-Abiyezeri. In that place, it's very important. That's why I'm saying uNkulunkulu ukakhuluma izinto empilweni zethu namazwi okufanele sakhe kuwo, because those things will remind us ukuthi uNkulunkulu unathi, you know. So 25 uthi, kwathi ngalolo busuku uJehova wathi kuye, thatha iduna likayihlo nenye inkunzi eneminyaka eyisikhombisa, ubhidlize i-altari likaBhali uyihlo analo, ugawule u-Asheri ongakulo. Uyayibona-ke into-ke manje siyenzeka la. uNkulunkulu usethi, Gideon, now you have encountered my presence, you have encountered my angel. So now I want to take a step now so that you trust me and know that ngeke uzufe. Sike sakhuluma nayizolo ukuthi one of the thing is such umuntu is death, ukufa. And uNkulunkulu uma eseqala ukuhamba nawe, that's one thing afuna ukuthi aqale ayidlulise kuwena, ukwazi ukumelana naye futhi ukwazi ukuyinqoba that thing, because uNkulunkulu uzokwenza izinto ezizokusabisa, zikusabise ngempela, but ngokuthi now uNkulunkulu uyakulekelela ukukunika leso strength ukwazi ukulwa nayo lento. So buka manje uthi kuGidiyoni akahambe yobulala isithixo sika baba wakhe noBhali. That was a great assignment, you know, for him, Gideon. Remember ukuthi shuthi babekholelwa kuyo lo sithixo lesi, but now uthi uNkulunkulu abahambe basibulale, then bavuse i-altari kulo. Usethi umakhele uJehova uNkulunkulu wakho i-altari esiqongweni sale nqaba, ngokuhlelekileyo uyithathe inkunzi yesibili unikele ngomnikelo wokushiswa ngezinkuni zika-Asheri oza kumgawula. uNkulunkulu uthi yabona lezi zinto zeyigawula ufuna ubase ngazo, ukusho ukuthi uNkulunkulu la abantu bekholwa khona izinto basuke bethatha indawo okumele bakholwe kuyona uNkulunkulu. So it's the same place, and we have to know ama-altari ukuthi sikholelwa kwini, ngoba sometimes imisebenzi yethu nokuhlakanipha kwethu siye sikwenze kube
izithixo zethu, noma uthi uyakholwa kodwa ubone ukuthi umuntu akakholwa kampela uNkulunkulu, ukholwa yilento ayaziyo ayakhe, engaphili, ephiliswa uyena. So now uNkulunkulu uchallenge i-belief system yabo la ukuthi bulala lesithixo lesi, ngoba ngiyazi ukuthi since vele kade behlushwa amaMidiyani, so bese bekunakho ukuthi uNkulunkulu bangamkholwa bona uGideon. Now shuthi if trust yabo bisikilesithixo sekuthi uNkulunkulu ubulala kona lokhu, bese wakha ithempeli kukho futhi kule space sakho la kufakwe khona. So it's very important ukuthi balaleli sazi ukuthi uNkulunkulu ufuna simakhele indawo kula la impela ukukholwa kwethu kukhona, so that sizokwazi ukwenza izinto engenzeki, and then uGideon kuthiwa-ke wayesethatha amadoda ayishumi ezincekweni zakhe, wenza njengalokhu uJehova ekhulumile kuye. Kwathi lokhu ebesaba ebendlu kayise nabantu bomuzi ukuba angakwenze emini, kwenze ebusuku. So kwaba khona uvalo, but he did it anyway. Lapho abantu bomuzi bevuka ekuseni kakhulu, bheka i-altari likaBhali lase libhidliziwe, no-Asheri wayengakulo wayegawuliwe, nenkunzi yesibili yayinikelwe phezu kwe-altari elalakhiwe. Bakhuluma omunye komunye bathi, kwenziwa ngubani lokhu na? Lapho becinga babuza bathi, uGideon indodana kaJowashi owenze lokhu. Base bethi abantu bomuzi kuJowashi, khipha indodana yakho ukuba ife, ngokuba ilibhidlizile i-altari likaBhali nangokuba imgawulile uAsheri owayengakulo. Nakho ngifuna ukubhekela ngithi akhumbula ingelosi sithi, ukuthula makube kuwe, ungesabi, awuyakufa. Wayesaba ukuthi uzofa because ebona ingelosi, but at the same time uNkulunkulu wayesazi ukuthi bazomthreatenisha ngokufa. And it's very important ukuthi-ke ukufa kungakuthreatenishi, because once wasaba kona, kwijeni yakho kuzoba nzima impela ukuthi uqhubeke, ngoba ama-territories uNkulunkulu azokufaka kuwe nama-dimensions azokubeka kuwo, azokudinga ukuthi ube nesibindi, umthembe uNkulunkulu ukuthi wa-create konke, ukufa created nguye. So we have to believe kuye impela uNkulunkulu i-creator, singasabi izinto ezidaliwe. Ngiyakhumbula khona uJesu ekhuluma ethi, ungasabi umuntu okwazi ubulala inyama kuphela kodwa ungakwazi ukubulala umphefumulo. So uNkulunkulu ekhuluma la ngokuthi kufanele sisabe umdali, hayi izinto ezidaliwe, because lezi zinto ezidaliwe zisustainwe umuntu oyidale zona. So we have to trust the original source of everything. So now usethi-ke bathi hayi akafe lo mfana ngoba ubulala uNkulunkulu wethu. Usethi-ke uJowashi wathi kubo ababemi ngakuye, niyakumlwela uBhali nimsindise yena na? Oyakumlwela uBhali makabulawe kusasa ekuseni, uma enguNkulunkulu makazilwele yena. Lokhu kukhona olibhidlizile i-altari lakhe. uJowashi naye wangena umoya la osibindi ukuthi wathi yini manje nina nilwela uNkulunkulu wenu, akazilwele yena. So uma kuwukuthi ukhona lo nkulunkulu okuthiwa uBhali, sizobona ukuthi abulale lo muntu omwisile. That was a great challenge. Ngalolo suku wambiza ngokuthi uJerubhali, ethi uBhali makalwe naye ngokuba elibhidlizile i-altari lakhe. So uGideon wabizwa ngalelo gama ukuthi uJerubhali, ukusho ukuthi uBhali makazilwele yena. So sifuna sikubheke balaleli ekuseni nje kakhulu ukuthi singaba noNkulunkulu abangaphili, singaba nezinto esizithembayo more than uNkulunkulu. Sizogcina lapho nje balaleli ekuseni.
singathembi imisebenzi yethu, singathembi izinto ukuthi izona ezisiphilisayo, but sazi ukuthi kunomdali odale yonke into, yena osiphilisayo. Futhi singakwesaba ukufa uma sesibiza, ngoba uyazi yena unguNkulunkulu odale konke. Yeah, thank you. Siyabonga kakhulu balaleli nje ukuthi niqhubeni lalela umsakazo Music Gardens FM. Hey, channel 33, the sound for your soul. Umkenenezo umphefumulo. Asithi khona izwi laba ngumuntu. uNkulunkulu aqhubeke nje anikhanyisele abe nani. Hambani nibe ukhanya ezweni, nibe usawoti emhlabeni, nenze umehluko emhlabeni. Sisaza umakhelwane bethu, sibazise, sibathande njengoba sisithanda thina. Lapho umbuso kaNkulunkulu uzo-establisheke empilweni zethu. God bless you. Sobonana in the afternoon drive. uNkulunkulu abe nani, nigcine. Thank you.